Kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, sei la taka arte marsiais iha Timor-Leste. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu ida, José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e bainhira hala'o mini diálogu ho militante partidu CNRT ho nia aliadu sira iha área Maumeta, aldeia Nartutu, suku Maumeta, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, hodi responde ba preokupasaun balun ne'ebé hato'o husi ema balun katak José Ramos Horta bainhira eleitu sai Prezidente Repúblika, sei taka arte marsiais. Ramos Horta deklara sei hala'o diálogu ho grupu arte marsiais hodi kontribui ba pás iha nasaun ida-ne'e. Bele hatete buat hotu-hotu, ha'u sei la taka arte marsiál, ha'u sei ko'alia ho arte marsiál, ha'u sei la taka tan ha'u labele. I ha'u sei la taka tan ha'u lakohi taka. Ha'u hakarak ke diálogu arte marsiál sira, para haree oinsá sira bele kontribui maka'as. Parseria ho polísia komunitária, para hakmatek seguransa iha komunidade sira. Para kosok-oan sira, inan sira, joven sira, labele ta'uk la'o iha li'ur iha kalan. Iha mini diálogu ne'e, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, la marka prezensa. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o mensajen Prezidente Partidu nian, Xanana Gusmão, hodi hato'o agradese ba militante no povu ne'ebé fó ona votu konfiansa ba Ramos Horta iha eleisaun primeira volta. Ne'ebé mak hetan votu rihun 20 resin. Parabéns ba imi hotu. Segundu, ha'u mós fó parabéns ba povu tomak ne'ebé fó ona kontribuisaun votu ida boot tebetebes, rihun 300 resin. Ho ida-ne'e, ha'u la iha imi-nia leet, tanba ha'u mós la'o hela ha'u-nia knaar iha Oekusi. Maibé ha'u-nia domin ba imi la iha rohan. Ne'e mensajen ha'u lee, tuir mensajen ne'ebé mak Maun Boot hato'o ba ha'u. Aleinde ne'e, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino husu ba juventude sira servisu iha rai-liur atu vota ba kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi bele restaura fali konfiansa iha nasaun Timor-Leste. Ba inan-aman sira, liuliu ba alin joven sira, feton sira ne'ebé ke iha Inglaterra, Irlandia, Koreia, iha Austrália, durante ne'ebé mak imi servisu maka'as ne'ebá, imi hotu nafatin fó atensaun ba ita-nia rai, imi-nia kontribuisaun maka'as tebes ba ita-nia rai, imi hotu nafatin esforsu katak só úniku doutór José Ramos Horta ba fali Prezidente da Repúblika maka bele restaura fila fali ita hotu nia konfiansa, ita hotu nia esperansa. Arte marsiais ne'ebé governu reativa ona mak hanesan Persaudaraan Setia Hati Terate, Ikatan Kera Sakti no arte rituál Sete Sete. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.